Maupay nga adlaw mga kabugtuan kudida kan Hesu Kristo. Adi na kita han ikakatluan kag tulo nga Domingo han katuigan. Ako'y Sister Mary Jan Sakay, han Franciscan Handmaids of the Lord, para hanya na nga gospel power hawaray-waray. Nagsiring he Jesus haiya mga tinunan. Katapos hadto nga panahon hinkakurian, magmamasirom an adlaw, ngan diri na masanag an bulan. Magkakataktak an kabitunan halangit, ngan masimang han iradalan an mga kagamhanan hakalangitan, ngan mapakitan anak han tawo, tikang ha mga dampog, inupdan hindako nga gahom ngan himaya. Susugo niya ang mga anghel ngadto nga tanan nga mga sidsid hantuna, hinpagtirok han mga pinili han Dios, tikang hausa ngadto haluyo nga sidsid han kalibutan. Pagaram kamo tikang han kahoy nga igos. Kon lapyo pan iya mga sanga ngan magtikang na an panaringsing, maaram kamo nga hiraniay na an kathuraw. Haamo nga kaagi, kun makita na niyo nga mahinanabo na ini nga mga butang, masabot kamo nga hiraniay na an iya pag-abot. Ngan maabot na gud. Tigam ni ini, mahinanabo ini nga mga butang nga diri pa mauubos hin pagkamatayan mga tawo nga buhi yana. Magpapapas pan langit nga nantuna, kundi magpapabilin gud an akon mga pulong. Kundi waray maaram kun san o maabot ito nga adlaw utak na. Bisan ang mga anghel halangit, ubisan ang anak, anamayla an maaram hini. Hayana nga tikaharan nina nga matatapos nakitahan kalendaryo, liturhikal han katuigan. Mga kabugtuan kudida kan Kristo. Anaton ebanghelyo yana, nagpapahinumdum nga kita madangat na han aton paglakaton. Kita nga mga Kristiyanos ug natuo kan Hesu Kristo nga hiya mabalik para makumplito niya an iya pagdaog, pinaagihan iya kamatay ug an pagkabanhaw. Ini nga iya pagbabalik daw, sugad nga napapalibutan hinsubasko han mga butang nga nakapalibot in mga sinyales hin pagbabag-o. Ngan kundidahan aton maupay nga pagukoy, aton ginagian ang paghinulat, ngan diin kita daw sugad hinagkirigta hinutro upod ang Ginoo. Daw sigurado nga malipayon gud an nga tanan. Pero kung ikaw inagkaraghan imo oras, ngan na kala nakapanmuhay-puhay, ug nagbag-o ka han mga nakarag nga oras nga iginhatag para ha imo. Ngan kun diin in mabut an eksakto nga oras para han kanan Ginoo pagbuelta, kumo usa nga kahibaro anan nga iginreserba para hanamay. An aton pagpinamulat permigod magkakaada, hintigaman, han kaandaman hiton aton pagtapod han Ginoo, hinwaray oras nga nakatalaan. Ginoo, buligi kami nga amon mautod ini nga batasan, hin paguruugsod han mga kinahanglanon nga preparasyon hiton imo pagbalik ngan hihaamon. Amen.